No me vas a grabar, no me pegues. Déjame. Espérate. Ya no va a sonar, Gabriel, ya se me quitó el hipo. Ya, Sí duele. ya se me quitó. Ya. No sé por qué me dio hipo así de... Ya duró mucho. Ya, déjame en paz. Ya se me... No. Deja de grabarme.